Нохчийчохь зулам дина волу Буданов Юрий верна чувоьллина Тимирханов Юсуп велла Омскан кӀоштарчу колонехь. Цунах лаьцна Маршо радион корреспонденте хаам бина цуьнан гергарчара. Тимирханов чувоьллинера 15 шо хан тоьхна. Цуьнан шича дийцарехь, тутмакх кхелхина набахтан дарбан хӀусамехь. Гезгмашин беттан пенси Нохчийчохь дӀалур ду хенал хьалха. Иза доьзна ду гӀурба дерца. Цу хьокъехь Нохчийчоьнан куьйгалхочуьнга Кадыров Рамзане оьшуш долу кехат хьажийна республикан пенсийн фондан куьйгалхочо Ахмадов Мухьаммад-Эмина. Цо дийцарехь, федералан центро къобалдина гӀурбан де даздан нехан аьтто хилийта гезгмашин баттахь догӀуш долу пенсеш кху баттахь дӀадалар. Ахмадовс бинчу хаамца, ахча дӀадала долор ду кху беттан 15-чу дийнахь дуьйна. Товбеца бутт болалуш Оьрсийчоьнан президенто Путин Владимира тӀе куьг таӀийнера доза хадо оьшучу паспортах а, машен лело бакъо лучу кехатех а луш долчу ахчанан барам алсамдаккхарх лаьцна низамна. Иза болх бан доладелла кху баттахь дуьйна. Керлачу низамца а догӀуш, махкал араволучу кху заманахьлерчу паспортан мах хир бу 5000 сом. Машен лелорхочун кехатан мах хир бу 3000 сом. Ткъа транспортан кехат доккхуш дала дезар ду 1500 сом. Соьлжа-ГӀалахь къоладина 28 шо долу жима стаг лаьцна полицин белхахоша. Цуьнан цӀе йоккхуш яц, талламхоша левеш иза къера хилла ша нехан чуваьлла хиларна. Жима стага дийцарехь, Соьлжа-ГӀалахь Николаевн урамехь нехан долларчу хӀусамера цо дӀадаьхьна 600 000 сом, ноутбук, хӀусамден куьйгах доьхку механ деза долу сахьт.